Good afternoon, everyone. The reason for today's press conference is to highlight the huge mismanagement of the Health and Family Welfare Department. District Congress Committee filed an RTI on 29 April 2025, and we received on 22nd July 2025. And after receiving the RTI, we were a little bit not satisfied with that, so again we applied for the first appellate and discussed further with the department on they gave us a date on the 10th of October 2025. So on that day we went up and we discussed it further. But before we go into more details, I would like to request our president to address the press first. আমি লগা মিডিয়া সেক্রেটারি পৰা কোৱাইছে না আৰটিআই লগাইছে আমখান হেল্থ এণ্ড ফেমিলি ৱেলফেয়াৰতে তো যেতিয়া আমখান লগা আৰটিআই দিয়ে আমখান ছেটিছফেকশ্যন পোৱা নাই ছেটিছফেকশ্যন পোৱা নাই মিনছ ইফ আমখান বি পোৱা নাই গ'লেতো পাব্লিকটো অবভিয়াছলি তাইখানটো ছেটিছফাইড নাপাব এইটোৰ পৰা আমখান এইটো অলপ পাব্লিককে জানিবলৈ দিব নিমিত্তে ইয়াতে আহি কেনে আছে এনেকুৱা আছে কি আমি খান আৰটিআই লগাই কিনে ৰিপ্লাই অহাটো ছেটিছফাইড পাই না আমি খান আৰু FA ফাৰ্ষ্ট এপেলেট অথৰিটি যাইছে তো তাতে আমি খান প্ৰিন্সিপাল ডাইৰেক্টৰ PD লগতে তাই লগা কলিগছ ডাইৰেক্টৰ জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ খান বহি কিনে আমি খান FA যাদামতে তাতে বি ছেটিছফাইড পোৱা নাই কিলে মানে এইটো ছেটিছফাইড পোৱা নাই গ'লেতো তাইখান লগা থিংকিং ৱৰ্কিং আলাগ আমিখান লগা পাব্লিক থিংকিং আৰু আমিখান লগা পাব্লিক নিডছ আলাগ থাকছে এইটোৰ পৰাই আমিখান এইটো পাব্লিক লগা ডমেইনতে হাইলাইট কৰি দিবলৈ এতিয়া মিডিয়া খানকে মাতিছে চাবি ইয়াতে স্পেচিয়েলি আমিখান লগা অনগোয়িং কনষ্ট্ৰাকশ্যন Dimapur District Hospital te tate amikan laga satisfied pa nai itu upgradation of school of nursing in college of nursing Dimapur laga itu banate taikan yete amount digena thaga du 6 crore digena ase ami unfortunately line na thakina media de amikan dekhabole থাকছে ওলিপি পিছেৰে দেখাই দিব এইটো তাইখান কাম কৰা লগা চিষ্টেমটো আৰু এমাউণ্টটো নমিলে এইটো কাম পাওঁটো 2022 to 23 কাম কৰি কিনে খতম হ'বলৈ থকা লগা এতিয়া 2 years more than 2 years পে হৈ যাইছে কিলা ছেটিছফাই পা না গ'লেতো তাইখান লগা কমপ্লিশ্যন লগা ইমান পাৰ্চেণ্টেজ হৈছে কৈ কিনে দিয়া লগা আৰু তাতে আমখান ফিজিকেলি ভেৰিফিকেশ্যন যাতামতে ছেটিছফাইড নাপায় চাবি আমি আজি ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ লগা প্ৰেচিডেণ্ট হৈ কিনে অপজিশ্যন থকা নিমিত্তে কোৱা নাই দেই হ'লে বি নাগা মানুহ চব এতিয়াতো নাগা মানুহ এডুকেটেড হৈ যাইছে স্পেচিয়েলি য়াং জেনেৰেশ্যন খান কিলে আমি নাগা মেষ্টে কোৱা আছে গ'লে বাবা খান বি জানিব লাগে আমা খান বি জানিব লাগে আৰু য়াং জেনেৰেশ্যন বি জানিব লাগে হেল্থ লাভ প্ৰব্লেমটো ভেৰি মাছ ইম্পৰ্টেণ্ট আমি কাৰণটো হেল্থ ইজ এ ৱেল্থ কৈ না হেল্থ লাভ প্ৰব্লেমটো আমি কাৰণ বিগ ইছ্যু আছে নাগালেণ্ড গভৰ্ণমেণ্ট খানকে এইটো ভাল পৰা জানিব দিবলৈ মন আছে কিলে গ'লে আমি খান লগা কণ্ট্ৰেক্টৰটো নিউল আয়া কৈ কিনে আছে এইটো কাম কৰা ওলা এইটো নাৰ্চাৰিং বনা ওলা তো তাই লগা আমি খান হুদা দাম দিদি এইটো কোৱাটো ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা কি ডাইৰেকশ্যন দিছে কি চিষ্টেমতে বনাই দিছে এইটো চিষ্টেমতে বনাই কেনে আছে কৈছে হ'লে বি ডিপাৰ্টমেণ্ট আমি খান এইটো FA যাদামতে PD প্ৰিন্সিপাল ডাইৰেক্টৰ পৰা কি কৈছে তাই খানটো একো নাজানে অনলি দে ন' দেট চেলেৰি পায় গভৰ্ণমেণ্টে এইটো ডিপাৰ্টমেণ্টে একো ফাণ্ড নাপায় এক্সট্ৰা ফাণ্ড নহ'লে বি কিবা একো ফাণ্ড নাপায় এনেকুৱা কৈছে দেই এইটোতো
ফেক আছে আমি খান বই কিনা আমি লাগা GS দুটা বই কিনা আমি খান FA যাইছে তো একটা গভর্নমেন্টে একটা ডিপার্টমেন্টে প্ৰিন্সিপাল ডাইৰেক্টৰৰ পৰা এনেকুৱা কোৱাটো আই থিংক এইটোতো নহয় নেকি নাগা মানুহ ভাল পৰা বুজিবি কিমানবাৰ নাগা মানুহকে দামালি খেলি থাকিব সব ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা এইটোৰ পৰা আমি কাৰণটো ইয়াতে ছেটিছফাইড পোৱা নাই গ'লে কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো না ভেৰি প'ৰ আৰু ইয়াতে তাইকান আৰু ইয়াতে দিকে আছে ঐ 65% কমপ্লিট হৈছে তাই লাগা কামটো 0তে আছে আৰু 65% এইটো ষ্ট্ৰাকচাৰ উঠাই দিলেতো কমপ্লিশ্যন হৈছে নেকি এটলিষ্ট হেল্থ এণ্ড ফেমিলি ৱেলফেয়াৰ ডে পইচা কিমান আছে সব নাগা মানুহ জানে আছেতো খালি ডিপাৰ্টমেণ্ট জানি কেনে থকা নহয়তো আৰু কাম কৰাটো 6 crore মামলি আছে নেকি না আৰু তাইবি কোনোবাকে চেনেলতে যে আছে এইটোৰ পৰা আমি খানটো ছেটিছফাইড পাই নাই এইটো কণ্ট্ৰেক্টৰকে বি কোৱা আছে ডিপাৰ্টমেণ্টকে বি কোৱা আছে এইটো দিন FA দে আমি খান বহাতাম দে তাই খানটো ৰিপ্লাই আমি খানকে দিব পৰা নাই ইঞ্জিনিয়াৰ ইটছেল্ফ হি কেম এণ্ড ৰিপ্লাই হ'লে বি পৰা নাই তাই বি ইঞ্জিনিয়াৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ বি তাই বি ভেৰিফাই কৰা নাইতো তাই বি কিমান তাক আপগ্ৰেডেশ্যন কৰি কিনে আছে ভেৰিফাই কৰা নাইতো আৰু ডিপাৰ্টমেণ্টটো আমি খানকে প্ৰুফ দিছে 65% কমপ্লিশ্যন হৈছে হ'লে বি আপোনান বি যাই কিনে চাবি ইয়াতে মিডিয়া দিবি আমি খান বি দেখাই দিব কিচি কিনে আছে এইটো নিম দে নাগা মানুহ আমি খান না পাৰ্টি অপজিশ্যন আছে গৈ কিনে থিংকিং নকৰিবি এইটো খান লা হেণ্ডেৰেঞ্চ থৈ দিবি হ'লে বি আমি খানটো পাব্লিক লাষ্ট 10 আছে পাব্লিক ছেটিছফাইড পাই নগ'লে আমি খানটো এইটো পাব্লিক নিমতে পাৰ্টি আছেতো না এইটো প্ৰায় এইটো বি কৈ দিয়া আছে আৰু এইটো লাইব্ৰেৰী লগা কাম আছে এইটো 99 lakhs লগা কাম কৰি কেনে আছে আপোনান আমি খান ফিজিকেলি ভেৰিফাই কৰি লৈছে তো তাতে বি আমি খান লা ছেটিছফাইড পাই না গ'লেতো poor quality of materials একটা laboratory laga chemicals medicines laga play kura jaga de inni ekta unnecessary na ek kacha gor hole banai ke rakhi dibo inikala thinking khan pra itu construct kura ase itu ami khan naga man to growth no hobo inika hoise kole to aro itu government la police ase na contractor la police ase na department engineer la police ase na ডিপাৰ্টমেণ্ট হেড খান লগা পুলিচ আছে তাই খান লগা খালা ছেটিছফাইড নিমিতে আছে না কি পাব্লিক নিমিতে কাম কৰা আছে 99 lakhs তো তাই খান লা লো বিলো কোৱালিটি অফ ষ্টেণ্ডাৰ্ড মেটেৰিয়েলছ চলে আছে দোসরা নাইবাৰিং ষ্টেট লগা চাবি না এটলিষ্ট নহ'লে প্ৰাইভেট হস্পিটেল লগা আমি খান লগা ডিমাপুৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট হ'লে বি প্ৰাইভেট হস্পিটেল পৰা লাইব্ৰেৰী কেনেকুৱা চলাই আছে এইটো কোৱালিটি ইউজ কৰি চাবি না এইটো চিভিল হস্পিটেলটো না দুখীয়া মানুহ আছেতো নাগালেণ্ড চব পপুলেশ্যন 100 দুন মানুহ নহয়তো 170% তো দুখীয়া মানুহ আছেতো আজি তাই ডাইৰেক্টৰ আছে আজি তাই মেনেজাৰ আছে আজি তাই অফিচাৰ আছে তাই লগা জেনেৰেশ্যন চব দুন হ'ব নেকি ইয়াৰ পৰা এনেকুৱা কোৱালিটি প্ৰডাক্ট কৰি না পাব্লিকে কিমান বাৰ দুখাই থাকিব এইটোৰ পৰা আমি খান পাৰ্টিটো ছেটিছফাইড হোৱা নাই এইটোৰ পৰা আমি খান মিডিয়া খানকে মাতিছে এইটো পাব্লিক ডমেইনতে আনিব লাগে আৰু এইটো একলা নহয় আমি খান লগা এইটো খুব অটো দে PHC না No. Staff quarter খুব অটো টাউনতে staff quarter আমি খান এইটো বি আমি খান ফিজিকেলি ভেৰিফাই কৰিছে তো এইটো staff go to বনাই কিনে আছে কটৰটো হ'লে বি পানী গিৰা দাম দে তাই খান 2021 পৰা কমপ্লিট কৰি দিছে 2021 পৰা কমপ্লিট কৰাটো এতিয়া তাক ষ্টাফ তাতে নাই আৰু একজন তাতে আমি খান আহি কিনে সুধিছে জংগল পৰা চব বৰ্তা কৰি কিনে থাকিছে এইটো গড়টো তো আমি খান কিলে এইটো চাফা কৰে নাই কিলে নতুন গড় বনাই দি কিনে কিলে তাতে ষ্টাফ কোৱাৰ্টাৰ গৈ কিনে ষ্টাফ মানুহ নাই নাই পানী গিৰাই দিম সৰ পানী গিৰাই দিম পানী আহি যায় না তো এইটো কি লগা কোন কে দুগাই আছে ডিপাৰ্টমেণ্ট কিলে ভেৰিফিকেশ্যন নাই কিলে ভেৰিফাই কৰে নাই
এইটো কোন ইঞ্জিনিয়াৰ কোন প্ৰিন্সিপাল ডাইৰেক্টৰ পৰা এইটো ৱৰ্ক অৰ্ডাৰ দিছে এইটো কাম কৰিবলৈ কিমান বাৰ নাগা মানুহকে ঢুকাই থাকিব এইটোতো পাব্লিক লগা আছেতো এইটোৰ পৰা এইটো বি ছেটিছফাইড পাই নাই এনেকুৱা কাম কৰি কিনে কেনেকৈ আমি খানটো দোসৰা ষ্টেট নহ'লে আমি খান হেল্থ টেক কেয়াৰ কৰিব স্পেচিয়েলি নাগালেণ্ড ষ্টেটে আৰু এইটো কেলে এইটো কোৱা আছে ক'লে স্পেচিয়েলি এইটো খুব বহুতো আমি খান ভেৰিফাই যাতে খুব বহুতো ষ্টাফ খানটো এটেণ্টিভ থাকছে ভাল থাকছে কাম কৰা মানুহটো আৰু পাব্লিক লগা হেল্থ টাৰ্ণ আপি ভাল থাকছে হ'লে বি এনেকুৱা গভৰ্ণমেণ্ট লগা ষ্টাফ কোৱাৰ্টাৰ বনাই দি কিনে আন্দাজ দে গড় ইয়াতে বনাই কিনে পইচা এইটো গভৰ্ণমেণ্ট লগা ইউজলেছ কৰি দিয়া লগা পাব্লিক লগা ইউজলেছ কৰি দিয়া লগা এনেকুৱা কৰাটো আমি খান ছেটিছফাইড পাই নাই আৰু আপুনি খান বি যাই কিনে চাবে ডিমাপুৰ চিভিল হস্পিটেলতে কিমান বিল্ডিং বনাই কিনে আছে এইটো আগেতে কোৱা নিচিনা নজৰিং লগা বনাই বি ক্ৰেক আছে ৱাল পি আৰু কমপ্লিট এইটো 65% মোৰ দেন হাফ কমপ্লিশ্যন হৈছেতো না তো ৱাল পি ক্ৰেক আছে আৰু কমপ্লিট বি হোৱা নাই আৰু ইমান চালাই যাইছে আৰু এমাউণ্টটো 6 crore ইটছ নট ইজি আৰু কোন লাভ পইচা আছে এইটো কোন মেনেজাৰৰ পৰা এইটো অৰ্ডাৰ দিছে কোন OSD পৰা এইটো অৰ্ডাৰ দিছে কোন প্ৰিন্সিপাল ডাইৰেক্টৰৰ পৰা এইটো অৰ্ডাৰ দিছে কোন ডাইৰেক্টৰৰ পৰা এইটো তাইকে অৰ্ডাৰ দি কিনে এইটো কাম কৰাইছে আৰে এইটো নাগালেণ্ডতো নাগা মিনিষ্টাৰ লা OSD খান পৰা চব চলি যাব নেকি উই আৰ কোৱাইট ছাৰপ্ৰাইজ সব নাগা মানুহকে কোৱা আছে এইটোতো নহয় এইটোতো কোন কেবি ইণ্ডিভিজুৱেল লাভ হোৱা নাই হ'লে বি এইটো ছেটিছফাইড পোৱা নাই নাগা মানুহটো এনেকুৱা ছিষ্টেমটো নযাব আমি খানটো ছিষ্টেমটো নহাটো এইটো ছেটিছফাইড পোৱা নাই এইটোৰ পৰা আমি খান এইটো ইছ্যু কৰাইছে আৰু আমি লগা জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী শ্ৰী কমচুমং কেবি টাইম দি আছে টাইম মই এতিয়া হাইলাইট কৰিবলৈ মন যাওঁতো চাব চেণ্টাৰ্ছ এইটো লা ইছ্যুতে অলপ হাইলাইট কৰিবলৈ মন যায় এতিয়া ডিমাপুৰতে চাব চেণ্টাৰ Dimapur, Niuland, Chümoukedima district. In these 3 districts, there are many sub-centers. Some are functioning well, many are not functioning well. Ito public kan jani thakibo. Itia pichide sub-center laga Dimapur de Niuland district de Chumute thakala sub-center la list pura apni khan ke di dibo apni khan ekbar. Ito media dibi. Moram bra highlight kuri dibi etia issue kumba thakaudo sub center laga mohan bishi jaga de visit jaise jaudo bishi bakte do doctor khan nai o bishi bakte do office pe khola na thake enika thakise aro etia main issue do kumba sub center ase unity sub center edu do 2022 de construction kurise আৰু এতিয়া এনেকা হৈ কিনা some private individual it seems they have hijacked the building the sub center the building tahan hijack kurina bon gudise close down gudise how a private individual close down a government building itu issue ekta ase এতিয়া Lane owner kan bro kodo. The department has given them false promise of giving them for great job. And what we have learned from the concerned department is for great job dibole to nai gushe. Because for great job to exam hobo lage. Ini ala ase. To for great job to lane owner kan ki dibole la nai. Enika gushe to tatebra itia land owner khandu since they have given away their free land they are demanding that for great job and department has given them that false promise of giving them for great job if it is constructed in their land ina rakse to for great job panai to itu karne itu sub center do close down kudise so Mon itu highlight kurise, to takan itu issue tu takan take up kurise kurise. So let's see how long
they will take to clear up this issue. Or secondly, the same issue is happening in Niuland village. It will be 2016 they construct Rushe. Tatibi, the department or maybe the contractor has given the false promise to the landowner. Ita landowner can fight kurese. Itu fourth grade job to nidile close down kuri dibo ina. Agiyuto village. Tade sub center bunawole 2019 de sanction kurishe. Wali be sub center do balbra construct nogrigina itia tourism laga building de town sub center kholigina ase kushe. Ito issue ekta ase. Aro we have from many other sources in many villages sub center kan the same issue ulai ina ase. Landowner issue, fourth grade job issue. How the department are giving false promises? If takan fourth grade job to diwa na parile kile false promise kure ase. Itu sub center bunabole. Itu mohan la question ase department ke. Aro itia Niuland to itia district hoshe, and then in Niuland district there are so many villages and there is no major hospital in Niuland district. Tate ekta sub center ase, PHC ekta ase. Tate tahan doctor duita rakhigina ase. Ito doctor bi regular nahi hokushe. Duita doctor bi regular noy, ekta tu Ayush la doctor ase. Tati bi aro doctor bi regular nohoy. Aro ekta district ito to district hoshe to ita to district hospital to thakibo lage to. And then some doctor should be 24-hour hospital nearby te nai. To kina hona ita government khan kile Niuland district te man neglect kure ase. Ito government ke question kure ase. Why they cannot appoint as regular doctors in Niuland district? Aro mohan inspection jadam de hospital construct kure ase kina building tinta chara dikhiche de hospital staff quarter ina orna building bishi dikhiche. So we caution the department. Mohan RTI file gradam ne kile to reply dane. Takan gushe takan najene gushe. Itu building to kun brabuna se takan najene gushe. It is constructed in their premises. Itu hospital la PHC la premises te construct kurese. Itu building to. Holy department they don't have any idea who is constructing that building. Iniga se government negligence too. How comes ekta hospital buna ase kushe takan najene? It seems other department are constructing that building, that hospital. Funny things is happening in Nagaland. So this is total lack of negligence by the department also. The department should be aware what is happening in the premises. And government of Nagaland be department ke itu dibo lage to. Itu construction group le. Kina korna other department is constructing, bypassing the health department and constructing that building. So we are cautioning the government of Nagaland also. We did some survey on blood bank, and we came to know that the hospital is charging 500 rupees per blood bank in the hospital. Now, I think somewhere 500 to 450. I'm not sure about it. Now, the question here arises is, itu testing garne 500 to 450 terai one patient like so itu alop ki garne asugule itu alop expensive hoise for the BBL. Tade rich manu to jabole to noy man nisna middle class kan jabo, so it's quite expensive for for the public, for the patient. So yate tahan 500 te the testing of
HIV, hepatitis, malaria and syphilis. Itu testing ekla, itu screening ekla do they can charge 50 rupees. No lobby ko ano. Now the point here is tahan itu poisa free rabi kuro parela sido. Why? Because we had we got some news that the blood comes for free, supply from the central. Now why are they charging fee for that? And on top of that, 500 rupees or 450. At least minimal ekta 150. Sub afford kuro parala. So it will be daylight robbery issue. So it will be ekta case. And then regarding the OSD department la, OSD la qualification kia se OSD hobole. No one knows, and no one bothered to question that also. Aru qualification kia se aru OSD ek jun ekta department de OSD ek june thakibo na, and then he can stay in multiple department as OSD. That's a very big question to ask. Even the press can, try to interact with the department also. Qualification bhi nazane, OSD bhi kun asi bhi nazane, because he's doing all the job. He's the bridge between the department and the minister. So tate all of inquiry kuri sale tohan ke request kora situ. So that the qualification also on top of that, ekta department there kim OSD agent bra kiman department de thakibo pare. Before conclusion, I like to brief something also. Like, itu boundary walls, itu Dimapur laga hospital boundary wall kan pi 1 crore 10 lakhs laga banai ke nase. Lebi I can instructed their system te bana pi nai. Itu sabi ami kan tu naga manu tu ekta contractor aro manager kan laga oporte hoise koile tu naga manu tu bluff ini ami kan tu ikko na jane chena korde boring well lagabe abungan jaiga na sabe first entering te tata ase itu 61 lakh para itu boring well kora do sabe na kinika system de kurge na ase at least ami kan go te boring kore do na it be 1 lakh te satisfiedly kurde 61 lakh para boring well kora to abungan bi jaiga na sabe media as a media person ami kan do Nagaland te media ita active ahase abungan active ja system de department kan do ita sabe ami kan pra naga generation naga youth kan ke kwase aro naga educated kan ke kwase abungan pra rise up nokurle am kan pra rise up nokurle ita am kan laga government Nagaland te ita kon chola ase kan to am kan ke blindly depression te rakhibole ase public laga wealth sob khabole ase public laga rights sob bon kudibole ase aro ami kan to voice speed nodi bole chance ase itu pra ami kan as an opposition you can say aro ami kan to party as a national party we always with the part of public la side ase public pi ija to boy khabole la din hoy dharna gurbi na bahar de ulabi na ikilo go to gurbo lage do rights na daga do ami kan election jadam de kun prata ke minister banai che nijer law constituency te jage na apun law vote ami la precious vote prata khan ke judai dige nasan hoy to ta khan ke judai apse te am khan pra paisa pra kin ke na rakhe che ami khan kinika government cholai lepi kinika department cholai lepi hobo ko department bi koi koise boi khase koise minister khan ke kiman jon department am khan log re e opor pra kurde am khan ki kurbo am khan la knowledge nai ita am khan la health and family welfare de principal director to ki koise fan na hai am kan tu ko na jane we know that we are getting salary itu koi dise tu dida department officers kan tu tai kan la safety nimte ta kan laga benefit nimte ta la post nimte minister khan ke boi khase na minister khan bra ki system te tai khan ke chola ase aro public tu mura ase tu duita bidote department aro minister khan la video de public tu mura ase do aro din de kiman age de ami kan la GS pro kon se Niuland de
আমি খান ইটো ভেৰিফাই আহা তাম যে পেচেণ্ট আহিছে তো পেচেণ্ট আহিছে নাৰ্ছটো কি কৰিব হাত ঠিং কাটি কেনে আছে নাজানে কৈছে খালি বান্ধি দিবলৈ আছে ডক্টৰক এইটো চাবলৈ এইটো তাইখনতো এনেকুৱা লৈ যাতো স্পেচিয়েলি প্লেন মানুহ আহেতো তাতে নাগা মানুহটো একটা দুইটা হ'লে বি ডিমাপুৰতে আহি যায় হ'লে প্লেন মানুহ ওচৰতে থকা মানুহ দুখ পাই কেনে থকা বেছি বেমাৰ হৈ কেনে থকা ডক্টৰ আনাই দে যাই যাবি এইটো কি ৰিজন আছে একটা ডিষ্ট্ৰিক্ট হস্পিটেল বি নাই ডক্টৰ বি নাই নাৰ্ছ একটা বহি থাকে এইটো নাৰ্ছটো কি আছে ইজ ইট ট্ৰেইনিং আছে না ট্ৰেইনিং আছে নাজানে কোৱালিফাইড আছে না আনকোৱালিফাইড আছে নাজানে তাই কি কয় ডক্টৰ অহা নাই 12 বাজিতে আহিব নেকি ডিমাপুৰৰ পৰা আহে কয় 1 বাজিতে আহিব নেকি এনেকুৱা গুৰু গুৰু কেনে পেচেণ্ট কিমান পাঠাই দিছে আমি খান লাষ্ট সামনে দিবি এইটোতো একটা বিগ কুৱেশ্যন আছে দেই পাব্লিক খান আৰু দুখীয়া মানুহ খান খালি গোৰটো বহি কেনে মিডিয়া দিয়ে আমি খান কি এইটো মিডিয়াৰ পৰা এইটো ৰাইট আছে এইটো ৰং আছে এইটো ঠিক আছে এইটো ঠিক নাই মানুহকে গিৰাবলৈ মানুহকে এইটোৱে নাভাবিবি পাব্লিক বাৰ্ড ওলাব লাগে আমি খানতো আপোনাৰ নিমিত্তে ফাইট কৰি আছে কিমান দুখ পাই থাকিব পাব্লিক খান আপুনিতো ভাল হৈ কেনে থাকিব পাৰে হ'লেবি আপোনাৰ খানদান কোনোবা ভাই বুইন খানতো দুখ থাকিব পাৰে এইটো খান মোৰে আছে তো ডক্টৰ খান ইকুইপমেণ্ট ভাল নদিয়াৰ পৰা কোনোবাতো বাচিবলৈ থাকাবি এইটো লা নামটা মৰি যায় তো কিমান জাম থাকি কেনে এম্বুলেঞ্চতে মানুহ পুকি কেনে প্ৰেগনেঞ্চি খান কিমান দুখ পাই কেনে আছে নহ'লে বি কিমান বেমাৰ মানুহ জাম পৰা বি কিমান মৰি কেনে আছে ভাল পৰা আমি খান লা ব্ৰেইন ইউজ কৰি কেনে ষ্টাডি কৰিব লাগে আৰু নাগা মানুহ ভাল পৰা বুজিবে হেল্থ ইছ্যু লগাটো ইজ ভেৰি মাছ ইম্পৰ্টেণ্ট ইন ইউৰ লাইফ ইন আৱাৰ লাইফ চব মানুহ বুজিব লাগে চব মানুহ নিমিত্তে আছে হেল্থটো ইম্পৰ্টেণ্ট আছে এইটোৰ পৰা ভাল পৰা বুজি কেনে এইটো জানিব লাগে এইটো নাগা মানুহ চবকে কৈ দিয়া আছে থেংক ইউ এনিথিং টু চে সাপ্লাই লগা দে মেটেৰিয়েল সাপ্লাই তাতে অলপ আৰু পইণ্টছ অলপ কৈ দিব এতিয়া মোহন এইটো তাতে বি RTI লগাইছে এইটো স্পেচিয়েলি ডিমাপুৰ নিউলেণ্ড আৰু চুমুকিডিমা ডিষ্ট্ৰিক্টে এইটো মেটেৰিয়েলছ কি সাপ্লাই কৰি আছে আৰু কোনবা সাপ্লাই কৰি আছে মেডিচিনছ খান না তো তাতে বি লুপ হোলছ বেছি পাইছে তো ৰেট বি আলাগ আলাগ আছে আৰু ভেণ্ডাৰ্ছ ছিলেকশ্যন Dimapur different location na how can a vendor from Dimapur supply medicine right to Dimapur and funny things are happening and the vendor selection in many of the material supply same vendors is selected in what capacity কি আছে একটা ভেণ্ডাৰ কিহে সিলেক্ট কৰি আছে এইটো কোৱেশ্যন আছে আৰু whether তাকান এইটো ভেণ্ডাৰ সিলেকশ্যন কাৰণে whether they give any act tender দিয়ে না নিদে বিকজ প্ৰাইচটো বেছি হাই পাই কিনা আছে সামান খান লাও হবি দৱাই খান লগা হবি না এটা এক্সাম্পল এতে একটা দি দিব एमोक्सिलिन लगा एक दे 248 per 10 tablets दिखना से और एक लगा सप्लाई लगा दे तो 12.5 per 6 tablet so amount मन difference तो एक तो 248 एक तो 12 rupees ऐसे तो क्या सब or whether the government cannot buy directly from the manufacturer itu question ekta ase why select different vendors why not go directly to the manufacturer and buy the medicine right itu ekta question ase aro itia laptops khan desktop khan itu han loa laga kina laga ekta rate to 60000 ra kinise tahan every year laptop desktop kan kini thake to ekta year to I will supply you the details later on rupees 60000 pra kinishe ekta to 70800 pra kinishe
Same specification, same desktop there, same configuration. 18% increase ase. And we know that technology prices to, as the year goes, it decreases. Only 18% increases to bishi ase. Anomalies idam bishi ase. Our laptop, ekta laptop 9th generation Core i5 la login ase. Tadi bi rate to 60,000, ekta to 70,800. Our Xerox machine, ekta rate to 89,000, ekta rate to 1,05,000. There are so many loopholes in material supply also. So we have, during the FAA, during the hearings, we have repeatedly asked them, but they don't have any word. They don't have any answer. We have given them 7 days ultimatum to reply to us, to all this query. But now it's nearly 20 days. They have not replied yet, saying that it's a pen down strike. It had not replied actually on that very day they should be giving us the reply. But they didn't give us the reply, so we waited for 7 days. 7 days what am do? Honai all of Ruki DB. In our Goshe, Ruki Dise, Tatebrado, pen down strike laga, excuses Benabna, nearly 20 days I hear. We have not received the report still from the department. So we are giving them 10 days more days to the department. If the department doesn't satisfy us with the right answers, with the right queries, more laga issue to ki ase, public la issue to ki ase, it want to solve nukuri disugule. In 10 days, we will be going dharna. The Dimapur District Congress Committee, we will like to welcome all the public also on that very day, and then we will go dharna outside the civil hospital after 10 days. So we are giving the department 10 days to fulfill all our queries. Thank you. Any question? Regarding the staff quarter, PHC la hai. No, Yes. no. Stuff quarter. Health care center na PHC hai. Medical la hai. Medical lab. Medical lab. Under medical. Do holy key department. Is it for sub-center, the sub-center staff quarter or PHC staff quarter or? Yeah, PHC staff quarter. It's Yes. PHC. So it should be here. It's all over. PHC. It's Who was the PHC. PHC? PHC la. PHC. PHC Yes, it's PHC. Yeah. Yes. Unity sub-center, which Unity sub-center is this? 5th mile, Okay. sugar mill, right? Yes. You can approach the landowner also. What's the problem? So this dharna after 10 days, it's for all the issues you have just, Yes. Yeah. not just particular few ones, but the all. Yes. Yes. See, actually, there are lots of loopholes to look into, but the thing is, सब तो एक बार बार नहीं होना पड़े तो. So in days to come, maybe we'll bring out more. We'll take out more. That Regarding this applicant day file to here getting today. I want to ask about applicant हमला बोली भी आते हैं तुम्हारा विषय दे इधर की applicant reply दो related to चेष्टा जाना चाहिए की reply देंगे तो whether guys are satisfied with the issue with it इनका से तो बगले अपनी हनी फाइल बोली ले अपने अंदर टेस्ट एक भी दिशले now it's been a long time Yes. to answer that part. Town hall. No, no. Regarding town hall. Regarding town hall to tai kan laga ida iku reply de nai bole be am kan to ekta ida to FAB kurle gena ase am kan to step itu to download take up korbole ase to am kan ida lay no kurle be itu to process the ase
many ways to take up all these things. Our party to we are always a national party to American legal tempi ase. To American itself only cannot do all these things. The legal process stage again, legal can bra Q order dibo itu time American court case kurang ki kurbo itu legal time opportunity ase. Apihanda national legal Hoy, hoy, hoy. case. Yes. Maybe to the man din wado answer na dulo apihanda No, see, even we went to the chief secretary, right? Yes. And we presented our application also. To hantak we response na pai, and even Mohan Parata ki kuriya se town hall gane we did our best. Now the thing is, beyond ekta limit thage, Mohan DCC olibi. So beyond that, to Mohan be every time we can't penetrate. So now, like our president said, any legal team can kina file kurubo. Maybe they are arranging for that. So it's on process. So very soon you'll get to know what's going on in there. We are not going to leave this issue. We are going to continue this issue Dig further. in the coming days, but in a different way. So please wait patiently. Right now, apart from these issues of the Department of Health and Family Welfare, the voice of lifting the NLTP Act in Dimapur district is very getting louder. What does the Congress have to say in regard to this? Is there any statement that the Congress, Dimapur district especially, For us, I can say there is no comments because it's a state issue. We have a high authorities like a state level. You have just now, just now you said everybody always say higher authorities. Now you're saying the same thing. Yeah, of course. I'm going to state level te take up kura laga alag ase. I'm going district take up alag ase. Why? Because I'm going department kan check kura se goli to amila district te department kan kini ka jase itu la te issue kore. Oli bi itu in common naga laga issue to dangur issue ase. So I'm going to protocol ase. National party to protocol ase to I'm going laga opote thaga khan pra itu kan common naga common issue khan to ta khane take up kuro. So for us to there is no comments. See, as a district congress committee, we can't answer all the things which you want us to, because we have to reply to the higher up. So they are the right person to answer all those questions. I think. Is the district taking up the issue to the higher ups? Of course, if it's needed, like the question you have just raised, like those things we can't comment on that. That's what our president wants to say. Anything else? Chalo, thank you so much, guys.